Zar umreti, a ne saznati? Šta saznati? Svetlost koja ne dolazi izvana, već je u nama samima. Ona je tkivo naših žudnji i čeznuća. Ona je poreklo vida. Zar umreti, a ne spoznati sebe? Zar nestati, a ne doživjeti lako pomeranje uma pred slatkim haosom od života? Zar otići, a ne dočekati ono zbog čega smo došli? Procvetalu srž dugo skrivanih stvari. Umreti, nestati. Otići, odlutati. Ko luta, taj izbegava sebe. Beži od sebe.